Malä malä ji̱ ŋäthä Kuɔth. Thil kɔn diaal ni ri guänh kɔn diaal kɔn thi̱n. Ɛ liak tɛ Kuoth in ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Cä ben nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c Sabbath School kɔn a liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Cakɛ ji̱ la̱t tɛ luaac Kuoth cak. Kä cikɛ puɔ̱th kä cikɛ yop. Thiecni i̱ Gua̱di̱n kɛ ɣöö bi ka̱m yiëëdu kɛ lat yɛn ɛ ku kɛ bi moc cop luaac. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gɔaa, dee kɔn ku lat tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ca kɔn bo̱th rɛy ni̱n diaal ni canɛ naŋ. Dämɛ ti kɔn kä ŋi̱i̱c in wäl kɛɛl yɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ ŋuandiɛn. Ca tha̱a̱ŋ i̱ cɛ Yecu kɛ jiath mi ca pith. Nɛmɛ ruac cäärkä min ca lat kä Mɛthiu cio̱k 21, bɛth 33 wäni kä 39. Tëëkɛ ruac cäärkä mi ca lat thi̱n. Kɛ kui̱ jiath dee ni wal. Mi ca pith rɛy kakä. Tëëkɛ wut mi ci la̱a̱tkɛ. Jɛ kɛ jak. Kɛ ba kak. Ɛn cɛ pieth ɛ ba ben guic. Kɛ ba jiath in ca pieth rɛy kakɛ. Ba ben kuil kööb mi cɛ ciɛk. Gua̱n kakä cɛ kak kiɛ la̱t ɛ gɔaa cɛ rialikä. Cɛ rɛk ɛ gɔaa kä cɛ pi̱eth. Cɛ cu ba̱ny piny. Cɛ jiɛɛn cɛ wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Cɛ wä jiɛɛn jɔɔr cɛ tekɛ run da̱ŋ diɔ̱k jɔɔr. Mëë cɛ wä cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ jiath dhiec cɛ pieth rɛy kakä cɛ ciɛk. Cɛ la̱r kɛ cu jak. Kɛ ɣöö ba jiath ëë cɛ pi̱th ba wä guil. Cɛ na cu jak kɛ ɣöö ba jiath ba wä guil. Mëë cɛ la̱a̱t tëë nhiam mëë cɛ kɛ jak. Mëë cikɛ cup. Nɛy tëë te rɛy kakä. Mi cikɛ na nɛn. Kɛ ɣöö bikɛ jiath in ca pi̱th. Bi kɛn kɛ ben guil. Ci la tëë te rɛy kakä. Cikɛ nɛy tëë ci ben. Ci kɛn kɛ ben duäc. Kä ci kɛn kɛ bɛ näk. Mɛni mëë ca thok ca luɔc gua̱n kakä. Ɛn ɣöö nɛy tëë kɔn tëë ci jak ca kɛ wä näk. Ci gua̱n kakä ŋot bä. Ci nɛy dee kɔ̱kiɛn cɛ kɛ nyɔk ɛ jäŋni. Mëë ci nɛy tëë kɔ̱ŋ mëë cikɛ cop. Cɛ ŋot bä ca kɛ wä näk kɛ nɛy tëë te rɛy kakä. Mɛni mëë ci gua̱n kakä ku car. Cɛ ku ɛn täämɛ bä gatdä jak. Kɛ dɔ̱ŋ wä kɛn wä nɛn in gatdä bikɛ dual kɛ jɛ. Ci kɛn a bi la näk. Bi kɛn a cu ŋa̱c i̱ ɣöö ɛ gat gua̱n kakä. Mɛni mëë cɛ gat ɛ jak. Mëë ci gat ɛ, mëë cɛ cop. Ci nɛy tëë gaŋ ɛ kak te rɛy kakä. Ci kɛn cu nɛmɛ cɛ kua jɛn gat gua̱n kakä. Kuanɛ jɛ näk. Kɛ ɣöö bi nyin kakä kiɛ nyin gua̱n bi kɛn cua nyin kɔn. Mɛni mi cikɛ gat gua̱n kakä ci kɛn cu näk. Ɛn kak ca naath jäkä thi̱n kɛ guäth da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy ti nhiam cikɛ wä cakɛ wä cieŋ a jiäk cakɛ duäc. Mɛni mi cakɛ näk ca nɛy ti kɔ̱kiɛn cakɛ nyɔk a jäŋni. Mɛni mi cakɛ nyɔk a wä duäc bä kä cuakɛ näk. Jäkɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn cu gua̱n kak kɔ ja̱ŋni gatdɛ. Mɛni mi cua cu nɛn ni ti rɛy kakä ca cu näk. Kɛn kɛn dual kɛ jɛ i̱ ko̱ ɛ gat gua̱n kakä ci kɛn ɛ cu näk. Ɛŋu dee a kulɛ lur kɛ kɔn? Kak ɛ jɛn ɣɔw ɛmɛ. Jiath in ca pi̱th rɛy kakä min ca pi̱eth thi̱n kɛ kɛn kɔn. Kɛ gua̱n kakä cɛ ti diaal cɛ kɛ la̱t. Thilɛ mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r rɛy kakä mi tekɛ diw cɛ kɛn diaal cɛ kɛ la̱t. Kɛ cɛ jiath pi̱th cɛ rialikä gɔaa. Cɛ gel a gɔaa cɛ cu ba̱ny piny. Ala mi cɛ rialikä kak. Cɛ cu ba̱ny piny kööb a lɔ ciɛk. Nɛmɛ nyuthɛ ni kɔn nhök Kuɔth. Ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi tekɛ nhök. Kuoth ɛ Kuoth mi tekɛ guir. Ɛ Kuoth mi la nyin ka lät ɛ gɔaa. Ɛ thilɛ mi diɛw kɛ thi̱n. Ɛ thilɛ mi bɛl kɛ thi̱n. Cɛ nyin kä cɛ kä guir. Kuoth kɛ kui̱ nhökädɛ cɛ ɣɔn ɛn ɣöö bä raan bɛ luel. Cɛ ɣɔn kɛ nhiam kɛ göök, cɛ göök cɛ kɛ jak. Kɛ ɣöö ba raan ba ben luel kɛ nhiam. Bini mi ca göök ca kɛ ben näk. Cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ nyɔk a jäŋni. La jaak cɛ ŋuɔ̱t bä ca kɛ ben nyɔk a näk. Mɛni mi ci Kuoth ɛ car ɛn ɣöö bä kuɔ ja̱ŋni gatdä. Mɛni mi ca Kuäär ni Yecu Kritho ca jak. Ca Yecu jak kɛ kui̱dan kɛ ɣöö ba kɔn min kɛn. Mɛni mi ca Yecu ca ben näk kɛ kui̱dan. Kɛ kui̱ nhökä dan ci Yecu cɛ ben li̱w kɛ kui̱dan. Kɛ banɛ ciaŋ cuŋni banɛ jɛ ben jek. Nɛmɔ jɛ dee näk Yecu. Ci Yecu ben ko ca kɔn ko ci duer ca kɔn naŋ. Ci Yecu ben ko bɛ kɔn ben kɛn. Nɛmɛ nyuuth ni nhök Yecu kä raan. Nhök Yecu kä kɔn. Cɛ ben ko ba ben näk kɛ kui̱dan. Kuoth kɛnɛ nhɔk ni kɔn baaŋ. Cɛ kɔn nhɔk kɛ gatdɛ ni Yecu Kritho. Ɛ cɛ cop ni ɣöö ba näk wi̱i̱ jiaath kä Kalbari kɛ kui̱dan. Kɛ banɛ tëk banɛ jɛ kulɛ jek. Ko ci Yecu cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ lath gua̱a̱dɛ ko banɛ tëk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ba kɔn bi luɛl. Nɛmɛ jɛn in rut ruac cɛɛr kä nɛmɛ kɛ kɔn. Kuoth cɛ ɣɔn i̱ dee kɔn kɛn cɛ göök jakä nhiam. Mëni mëë ka̱n ruacdiɛn ben liŋ ca göök ben duäc ca ben cieŋ a jiäk. Mëni mëë ca kɛ näk. Mëni mëë ca jaak bä ca kɛ ben näk. Ca Yecu näk kɛ kui̱dan. Kɛ banɛ tëk mi do̱ra banɛ jɛ ben jek. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ lɛt ɛ kɔn kä ɣöö kɔn ca kɔn kɛn kɛ Yecu Kritho. Kɛ banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ kulɛ jek. Nɛmɛ nyuth ni kɔn ɣöö Kuoth ɛ Kuoth mi tekɛ nhök. Kuoth ɛ Kuoth nhökä mi tekɛ kɔc lɔaac mi tekɛ pälikä. Ci Yecu Kritho cɛ kɔn bɛ luɛl. Dee kɔn ɛ jek ɣöö mi ci raan mi cɛ kual. Ku lar ci dee raan ciɛ kual. Bi gua̱ndɛɛl bɛ yi kɛp bɛ yi yieen bɛ yi lath thiecin. Ba yi muc kɛ karam. Kɛ bi dɛɛl ɛmɔ bi kulɛ bi pik. Mi ci dɛl mi ci pik ci yuɔr piny. Ci gua̱n ram mi ci dun ci ka̱n ki ci kual. Ci luɔcɛ ci pik ki ci lar ci yuɔr piny. Cäŋ run mi cäŋ kial rum. Yɛn jɛ ram mi ci dun a ka̱n kɛ cuäär. Ci la nyɔk mi thiec ji̱. Kɛ ɣöö duundä mëë ci kual pan i̱ ŋun pek kɛn dee colɛ. Kɛ ɣöö ci ŋa̱c, kɛ ɣöö ci ŋa̱c ni ɣöö ci yuɔr piny. Thilɛ mi dee lɛ ŋuɔ̱t thiec ji̱ kɛ jɛ. Ɛ cäŋ lɛl yɛn röm nyɔk. Nɛmɛ nyuuth ni kɔn ɣöö ci Yecu Kritho cɛ duer ran cɛ ben kɔk kɛ riɛmdɛ. Cɛ duer ran cɛ ben kɔk kɛ riɛmdɛ. Duer ëë dee kɔn jakä li̱w kɛ lia̱a̱ mi dɔ̱raar ci Yecu ɛ ben ka̱n la duundɛ. Cɛ yuɔr piny kɛ riɛmdɛ. Ca näk wi̱i̱ jiaath kä Kalbari kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö banɛ tëk kä jɛ. Ɛ täämɛ cäŋ lɛl kɔn ja̱l. Nhiam gua̱n jiäkni, ci gua̱n jiäkni kɔn dee lɛ min thiec. Thilɛ mi dee lɛ thiec kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mëë cɛ mɛt kɔn i̱ canɛ dueer kɛ jɛ, ci Yecu ɛ ben yuɔr piny. Cäŋ lɛl kɔn ja̱l rɛy ɣɔaa täämɛ, thilɛ mi dee kɔn lɛ jek. Kɛ ɣöö ca bua̱a̱r ran ca ka̱n Yecu. Ca cuëër i̱ canɛ kual kä jɛ, ci Yecu ɛ ben ka̱n ala duundɛ. Ca kɔn dee lɛ thiec nyɔk ram i̱ canɛ duundɛ ka̱n. Ci gua̱n jiäkni, ci gua̱n jiäkni cu thil lua̱ŋ kɛ kɔn. Ca kɔn dee lɛ min thiec i̱ kɛ yɛn nɛɛkä. Ca kɔn dee lɛ min thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ci Yecu ɛ ka̱n. Ci Yecu cɛ duer ran cɛ ben ka̱n ala duundɛ. Mɛl thil kɔn walɛ dee kɔn ja̱l ɛ tɛ̈ lɔcdan kɛ ɣöö ca duundan ca duer ran ci Yecu ɛ kɔk kɛ riɛmdɛ. Kɛ kui̱ nhökädɛ. Cäŋ lɛl kɔn cuuc. Cäŋ lɛl kɔn te rɛy ri̱ŋni. Rɛy ɣɔaa mɛn täämɛ ci Yecu ci rik kɔn cɛ kɛ ka̱n. A tɛth ni lɔcdan kɛ ɣöö ci Yecu cɛ ri kɔn diaal cɛ kɛ ka̱n. Cɛ cuuc ca näk kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö ci riɛk diaal a ti cɛ kɛ jek. Cäŋ lɛl kɔn ja̱l a täämɛ rɛy riɛkni rɛy cuckä. Bɛ cu cop lɔcdan ɣöö ci Yecu cɛ ri kɔn diaal cɛ kɛ ka̱n. Yecu cɛ kɔn kɔk kɛ rɛɛw. Cɛ kɔn nyin kɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Cɛ kɔn nyin kɛ kɛ cak. Kä cɛ kɔn nyin kɛ bä kɛ luël. Kɛ cɛ kɔn cak. Kä cɛ kɔn ben nyɔk mi luɛɛl ɛ kɔn. Kɛ mi canɛ dueer ci Yecu ben ɛ nyɔk ca kɔn ben nyɔk ɛ luël. Kɛnɛ kɔn pal bap cɛ ben ɛ kɔn kɛ bɛ kɔn ben luël kɛ bɛ kɔn ben kɛn. Jɛn in lat in ci Yecu ɛ lat ɛ kui̱dan. Kuoth kɛnɛ jiökni kɔn ba ŋä nhɔakä yɛ. Cɛ kɔn nhɔk kɛ Yecu Kritho in ca pua̱t jiath kɛ kui̱dan. Dee kɔn rɔ rep. Yɔɔ dee kɔn wä kuën kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 3 bäth 16. Dee kɔn wä kuën bä kä Rom cio̱k 3 bäth 45 wä ni 46. Kɛ Rom cio̱k 5 bäth 8. Ka Ithaya cio̱k 53 bäth 4. Ithaya cio̱k 53 bäth 4. Go̱o̱rɛ ɣöö dee kuël kɔn. Kɛ ɣöö a cuɔ̱ny wä kä ci Yecu ɛ lat. Ɛ jɛn ɛnɛ bäth 4 kɛ thuɔ̱k rut ɛ cuɔ̱cdan kä jɛn kapɛ ri kɔn kä ŋuɔ̱tdɛ canɛ jɛ duäc. Kä ŋuɔ̱tdɛ carɛ jɛ duäc ɛ Kuoth. Ci Kuoth ɛ jak kä piny kä cɛ jɛ duäc. Nɛmɛ ɛ lat kɛn Kuäär Yecu ɛn ɣöö ci cuuc kɛ kui̱dan kɛ ɣöö banɛ tiŋ mi do̱raar banɛ jɛ jek. Ci cuuc kɛ kui̱dä, ci cuuc kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö banɛ tiŋ mi do̱raar banɛ jɛ jek. Ca kɔn bɛ luɛl rɛy dui̱r kɛ mëë canɛ pɛn thi̱n. Tëëkɛ cɛɛt mi ci kɔn liŋ ni kä Sabbath School kɛ ŋi̱i̱c Yecu wä. Kɛ kui̱ dhol mi tɔt mi tekɛ run 12. Tëëkɛ bo̱o̱dɛ mi cɛ la̱t. Mi cɛ bo̱o̱dɛ la̱t mi la ŋa̱rɛ jɛ. Kɛ kɔrɛ ci bo̱o̱dɛ cɛ bath. Mëë ni mëë cɛ go̱r. Ɛn ɣöö bo̱o̱dɛ cɛ wä nikä. Mëë ni mëë cɛ wä jek. Cɛ wä jek kɛ gua̱n thuɔ̱k. Cɛ jiök nɛmɛ ɛ duundä. Ci gua̱n thuɔ̱k jiök ɛn ɣöö ɛ duundu di. Ci kɛn ɛ ŋak kɛn gua̱n thuɔ̱k. Mëë ni mëë ci ram ɔ jɛ guic ɛ ɣöö nɛmɛ pi̱c. Ɛ dhil ɛ duundɛ. Kɛ ɣöö cɛ ŋak. Cɛ jiök i̱ bo̱o̱t kɔakä ni jɛ. Mi go̱o̱ri jɛ mi bi nyɔk ɛ kɛn i̱. Cɛ kɔk kɛ yio̱o̱k da̱ŋ rɛw dɔlɔr. Yio̱o̱k rɛw dɔlɔr. Wä no̱o̱ŋ kɛ bi bo̱o̱t bi ben ka̱n. Ci dho̱l lo̱c jɔk. Cɛ wä lät. Cɛ pi̱w wä deth. La juac wi̱i̱ aŋɛɛrɛ kɛ bɛ kɛ kɔak. Mëë cɛ kɛ duan. Bɛ giri jek. Bɛ ta̱a̱ rep jek mëë ni mëë cɛ kɛ duan. Cikɛ yio̱o̱k rɛw dɔlɔr ci kɛn kɛ cop. Mëë cɛ luny jɔk cɛ ben kä ram mi te kɛ böödɛ. Cɛ jiök i̱ yio̱w tëë kɔn ti. Cä kɛ jek. Ci ram a te bööt jiök i̱ gɔaa duɔ̱ɔ̱r i̱ duundu kuɔ ka̱n. Ci dho̱l in tɔt lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɛ bööt cɛ jek. Mɛni mi cɛ bööt ku jiök i̱ ci ji̱n a duunä kärɛw. Ji̱n duunä kɛ nhiam. Kä cä nyɔk ɛ wä luɛl ɛ nyɔk. Ci dho̱l lɔcdɛ yo̱o̱ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛ duundɛ kɛ nhiam. Kä mëë cɛ bath cɛ nyɔk ɛ jiɛn kɛ ɣöö cɛ wä luɛl nyɔk kɛ yio̱w da̱ŋ ni wä dɔlɔl. Cɛ cu jiök i̱ ji̱n duundä kä cä yɛ nyɔk ɛ luɛl. Nɛmɛ bä nyuɔth ɛ ɣöö ci Yecu Kritho cɛ ben. Cɛ kɔn cak kä cɛ kɔn nyɔk ɛ luel. Canɛ dueer ci Yecu nyɔk ɛ ben köpɛ kɔn ben kɛn. Cɛ kɔn nyɔk ɛ luel. Nɛmɛ ɛ jɛ ruacɛ dee kɔn ɛ liɛŋ. Kuoth ɛ Kuoth mi tekɛ nhök. Cɛ ŋuani diaal cɛ kɛ la̱t kɛ nhök. Kɛ banɛ tëk rɛy kɔc kɛ lɔaacdɛ. Ɛ jɛn ɛ dee kɔn liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ɛn ɛ Kuoth malä a puɔth kɔn. Ɛ palɛ. Cakɛ ji̱ lɔac te lɔaac Gua̱di̱n kɛ ɣöö cikɛ ŋi̱eec ji̱n. Puɔth kɔ kɛ lɛy kɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.